Oke, selamat pagi, salam sejahtera kepada semua pelajar. Oke, jadi ini suara ini tidak lain bukan Cikgu Vivian punya suara. Oke, jadi kita sepatutnya sudah masuk ini bab 4 poligon. Jadi disebabkan masa cuti kita ini panjang pula, jadi juga harap kamu teruskan usaha. Oke, jadi cikgu teruskan lagi. Oke, untuk bab 4 poligon, kamu akan belajar berkaitan dengan poligon sekata dan berkaitan dengan sudut pedalaman dan sudut peluaran poligon. Oke, jadi mesti kamu mau tahu juga nih kenapa perlu kami belajar nih poligon nih. Oke, jadi poligon ini di mana-mana pun ada poligon. Kamu boleh nampak di sini, ini gambar masjid. Oke, daripada masjid ini pun kamu boleh nampak ada macam-macam bentuk poligon di sini. Oke, jadi seterusnya kita terus lagi maksud poligon. Poligon tuh maksudnya poli banyak, gon tuh bermaksud sudut. Oke. Berkaitan dengan 4.1 poligon sekata. Oke, ini senang saja nih, kamu kenal pasti. Dia poligon sekata ataupun bukan. Jadi ada ciri-ciri di sini muka surat 57. Oke, petak yang paling kecil nih. Tahukah Anda? Oke, jadi poligon sekata ini mesti semua sisi dia adalah sama panjang. Oke, kemudian semua sudut pedalaman adalah sama size. Boleh nampak juga nih kan, dia punya ilustrasi di sini. Oke, kemudian poligon tidak sekata, tidak semua sisi sama panjang. Oke, kamu boleh nampak juga itu Oke, kemudian ini maklumat tambahan di sini dia ada bagi tahu juga berkaitan dengan apa itu poligon cengkung, mempunyai sekurang-kurangnya satu sudut lebih daripada 180. Oke, jadi kalau kamu tanya ini sudut ini di mana cikgu yang dia maksudkan? Yang di dalam. Di dalam itu poligon. Oke, kemudian poligon cembung. Oke, yang ini tiada sudut pedalaman lebih daripada 180. Oke, kemudian poligon kompleks. Oke, ini kamu akan jumpa juga nanti. Dia punya poligon kamu akan nampak macam bersilang dia punya garisan sini. Dan seterusnya. Oke, bentuk-bentuk yang bukan poligon ini bulatan yang mempunyai garisan melengkung, bentuk tidak tertutup, dan kemudian objek tiga dimensi. Oke, kenapa objek 3 dimensi? Sebab poligon ini yang kamu belajar ini adalah 2 dimensi. Maksudnya permukaan rata sahaja. Oke, itu sejak berkaitan dengan poligon sekata. Oke, kita masuk dalam di sini. Oke, dalam buku kerja, kalau yang tidak buku kerja, buku teks pun kamu boleh jawab juga. Pastikan tulis di buku latihan. Oke, jadi jom coba 4.1 nomor 1E. Ini ada dalam muka surat 61. Oke, buku teks. Tentukan sama ada setiap poligon berikut merupakan poligon sekata atau tak sekata. 1E. Oke, tengok sini. Boleh nampakkan 1E ini bentuk apa? Segi 4 apa ini? Segi 4. Saya boleh jawab segi 4 apa? Segi 4 selari ataupun segi 4 tepat. Oke, maksud juga sini segi 4 tepat adalah itu sisi yang saling bertentangan dia sama panjang. Jadi 2 di bagian atas, bagian bawah, kemudian 2 di sebelah kiri dan kanan. Jadi dia punya sisi tidak sama kan? Oke, jadi maksudnya 1E ini adalah
bukan poligon sekata ataupun poligon tak sekata. Seterusnya B. Nah, kamu nampak sudah lebih itu dia punya sisi semua tidak semua sama. Jadi ini poligon tak sekata. Kemudian soalan C. Soalan C di sini kamu nampak sudah di setiap sisi ini, oke. Dia ada satu palang di sana kan untuk setiap sisi. Jadi maksudnya setiap sisi dia sama panjang. Kemudian dia punya sudut pun adalah sama. Oke, jadi ini adalah poligon sekata. Dan seterusnya ini kamu boleh teruskan. Pastikan kamu buat di buku latihan lah. Kalau kamu tidak bawa balik buku kerja, oke? Kalau ada bawa balik buku kerja sudah siap, oke, tidak payah lagi buat. Oke, kita teruskan lagi ya. Untuk sudut pedalaman dan sudut peluaran poligon. Ini muka surat 62. Senang saja ini. Jadi sedikit saya juga minta kamu ingat ini. Pastikan kamu ingat berkaitan dengan formula hasil tambah sudut pedalaman suatu poligon. Ini ada di muka surat 63 buku teks. Kemudian satu lagi fakta penting berkaitan dengan hasil tambah sudut peluaran sebuah poligon ialah 360 darjah. Oke. Kita masuk dulu lah bagian sudut pedalaman. Oke, sudut pedalaman ini kita ambil contoh 3. Oke. Contoh 3 di sini. Oke. Hitung nilai X bagi poligon berikut. Oke, kalau kira untuk poligon nih, setiap poligon. Oke, kita masuk dulu sini. Kita ambil contoh 3 tadi ya. Oke. Kamu anggap saja lah ini satu poligon. Untuk contoh 3, biarpun dia punya garisan ini tidak seberapa cantik, kamu anggap saja dia cantik ya. Oke, jadi ini ada berapa sisi? Ada 5 sisi. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. Oke, jadi dia minta tadi apa? Cari apa? Cari nilai X bagi poligon berikut. Oke, jadi cari hasil tambah dia adalah senang saja nih. Guna formula yang dia bagi tuh. Dalam kurungan N tolak 2, kemudian hasil tolak itu kamu darab dengan 180 darjah. Oke, jadi N ini adalah bilangan sisi. Oke. Jadi tulis dulu formula. N tolak 2 darab 180. N ini adalah bilangan sisi. Jadi bilangan sisi adalah 5. Kemudian tolak 2 darab 180. Oke, jadi 3 darab 180. Berapa itu tadi jawaban dia? Oke, 540. Oke, kemudian langkah 2. Oke, langkah 2 untuk mencari nilai X sudah. Oke, jadi juga sambung sini atas silakan. Oke, langkah 2. Lepas kamu cari hasil tambah ataupun jumlah sudut pedalaman untuk nih poligon. Kita teruskan untuk langkah 2 yaitu mencari X. Oke. Sudut di bagian atas ini 100, kemudian 130, 60, 90. Oke, macam mana kamu boleh tahu nih 90?
Kamu tahu sudah ini kan, ini adalah sudut tegak. Sudut tegak sama dengan 90 derajat. Jadi jumlah sudut pedalaman ini kamu tolak dengan semua sudut yang ada, baru kamu boleh dapat nilai X. Jadi X sama dengan 540 tolak 100 tolak 130 tolak 60 tolak 90. Jadi X adalah berapa tadi? 160 derajat. Oke, 160 derajat. Oke, jadi seterusnya berkaitan dengan contoh ini pun hampir sama juga. Cari jumlah pertama adalah cari hasil tambah sudut pedalaman, kemudian kamu tolak dengan semua maklumat yang ada, barulah dapat nilai X. Oke. Jadi cikgu minta kamu buat latihan dalam buku kerja, ataupun kamu buat latihan dalam buku teks kalau kamu tidak bawa buku teks, buku kerja balik rumah. Oke. Jadi oke. Kita mana latihan deh nih. Oke, ini sudut. Oke, kita beralih kepada latihan ya, contoh soalan. Oke, muka surat 69, di sini soalan nomor 3E. Hitung nilai X bagi poligon berikut. Oke, soalan 3E di sini. Oke. Kita teruskan kepada latihan kita. Oke, soalan 3E. Jadi ini adalah sebuah poligon. Poligon tidak sekata sebab sisi dia tidak sama. Oke, panjang sisi dia tidak sama. Oke, jadi dia minta tadi nilai X. Tapi di sini dalam poligon ini kamu perlu perhatikan ada 2X, kemudian ada X. Jadi ada berapa X di sini? Ada 3X. Jadi maklumat yang dia beri adalah sudut tegak, kemudian 120 derajat. Oke, langkah pertama tadi apa? Cari hasil tambah sudut pedalaman. Jadi hasil tambah sudut pedalaman, cuma mau cari guna formula N tolak 2 darab 180 derajat. Oke. N ini mewakili bilangan sisi. Jadi bilangan sisi di sini adalah 4 tolak 2 darab 180. Oke, 4 tolak 2 darab 180. Berapa ini? 0 berapa? 200 360 derajat. Oke. 360 derajat. Oke, sebelum kamu lupa, ini adalah segi 4. Jadi seperti yang cikgu pernah ajar kamu dulu masa tingkatan 1, jumlah sudut pedalaman bagi segi 4 adalah 360. Jadi kita teruskan kepada langkah kedua untuk mencari X. Ada berapa X di dalam poligon? Ada 3. Jadi X tambah 2X tambah 90 tambah 120. Oke. 3X tambah 210. Kemudian sini sama dengan 0. Oke, kemudian
bukan 360. Ini lebih ini juga ini first time guna kamera kan, jadi itulah itu macam lain-lain sudah 360 darjah. Oke, tapi ini hasil tambahkan, jadi hasil tambah mesti sama dengan 360. Oke, kemudian kasih pindah yang darjah dengan darjah. Oke, tinggal 3x, kemudian 360 tolak 210. X sama dengan berapa itu? 150 darjah. Oke, 3 pindahkan ke sebelah jadi bahagi 3. X sama dengan 50 darjah. Senang saja kan? Oke, jadi kita teruskan sedikit saja lagi ya, berkaitan dengan sudut peluaran. Kita masuk dalam fakta berkaitan dengan sudut peluaran. Untuk semua poligon, hasil tambah semua sudut peluaran dia adalah 360 darjah. Oke, kita terus masuk kepada penyelesaian masalah. Oke, contoh penyelesaian masalah dia yang berkaitan adalah Oke, kita ambil contoh pada bagian muka surat 67, soalan nomor 3E. Oke, 3E coba lukis dulu. Oke, ada 80 darjah, 130, kemudian ada X. Oke, dia minta apa? Nilai X. Jadi cara dia sama ada pertama sekali, kalau yang sebelumnya cikgu ajar kamu cara susah, kamu kena cari dulu satu-satu di sini kan, kemudian cari yang di sini, barulah boleh dapat X. Tapi kalau berkaitan dengan yang kamu baru belajar hari ini, hari-hari sebelumnya yang sudah belajar sedialah. Oke, hasil tambah sudut peluaran adalah 360. Jadi maksudnya kalau kamu kasih tambah 80, 130 dengan X itu mesti bersamaan dengan 360. Oke, kemudian mau cari X, 360 tolak 130 tolak 80 lah. Oke, jadi berapa itu? Kita masuk dalam kalkulator dulu, berapa itu tadi? 360 tolak 130 tolak 80. Oke, jadi jawabannya adalah 150. Senang saja ini ya, contoh-contoh soalan deh ini. Oke, nah jadi macam mana membuktikan hasil tambah sudut peluaran sebuah poligon ialah 360. Jadi kita coba tengoklah di sini dalam YouTube. Oke, kita tengok di sini penerangan dia. Lambat lagi nilai ini. Oke, ini juga kan. Oke, kamu semua boleh tengok juga di sini kan, dia apabila digabungkan semua sudut peluaran tuh,
dia adalah bersamaan dengan 360. Oke, jadi untuk soalan-soalan kebat, soalan kebat yang susah, kamu rasa susah, bolehlah kamu snap, kemudian bagi dengan cigo. Cigo akan sudah upaya mau tolong kamu lah. Oke, jadi cigo minta kamu semua tolong update lah kerja rumah kamu sampai mana sudah buat. Oke, dan cigo pesan supaya kamu jaga kesehatan, jaga kebersihan, dan berdoa supaya semuanya akan kembali seperti biasa. Oke, itu saja. Thank you.